Gardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Indeng pho Falcon Festival ketalon pon along rat atumpen lamthei kachipaklang pon. Nijang Karbi Anglong lakha ke thamchen thong constituency ke parlo umru khuti along aning kanwang ason thak thak si pining sitami Indeng pho Amur Falcon Festival ketalon pon. Labangso ketalon pon along rat atumpen lamthei ke pachini pon atengki labangso Amur Falcon awu lada Karbi Anglong ke wangpen lapuson festival ketalon pon longki kopailu lasi ili Karbi Anglong arado ansitami labangso awu aphan kaiketa kirai dun thip donangji athema ajahak aning kahino atum ejon pen ejon kapana hok asai tiklem atum sitami dou Lasi labang solong Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum pusitami protection asai mati forest game prabjin pen selam pon thega sonthi mesenji lapen Halloween pen kibang atum aphan sitami ladak kisang athai pipon thega sonthi mesenji lapen jasimet abang Karbi Anglong Autonomous Council pen tower mesen nang selam pon thega sonthi an sose alir alon do thupi kalang puta Halloween pen kibang arat atum pen than bachini pon Wothat lang sopen Hemari Bongru, Karbi Anglong News. মই ইয়াৰে হয় কাৰ্বি আংলং বাট মই আটো আপুনি গুৱাহাটীৰ পৰা আহি কাৰ্বি আংলং ইয়াত আহি আপুনি কেনেকুৱা লাগিছে মানে ভাল লাগে মোৰ সৰুৰ পৰাই মই ইয়াতে আছোঁ আৰু মই যেতিয়া মোৰ ভেকেশ্যন থাকে তেতিয়া মই আহোঁ আৰু স্পেচিয়েলি এইবাৰ ফেলকনৰ কাৰণে আহিছোঁ আৰু খুবেই ধুনীয়া লাগে ইয়াতে থাকি ফেলকন লৈ কিবা সাজেশন দিব নেকি চৰকাৰক ক'ব গ'লে ইয়াতে বেচিকেলি ফেলকন চৰাইৰ কাৰণে আমি ফেষ্টিভেল এটা পাতোঁ বেচিকেলি নেপালী আৰু কাৰ্বি যিমান আমি আছোঁ ইয়াতে চবেই মিলি তো মই সেইটোৱেই ক'ম কি চবেই আহক চাওক আমাৰ ফেষ্টিভেল কেনেকুৱা হয় আমি কেনেকৈ পাতোঁ আৰু এতিয়া যি মই পিন্ধিছোঁ সেইটোৱে নেপালী ড্ৰেছ আৰু বহুতবোৰে কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছ পিন্ধি আহিছে তো চবেই আমাৰ মানে ইয়াতে কি হয় কেনেকুৱা হয় কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো ফেষ্টিভেল ফেলকন ফেষ্টিভেল আমি কেনেকৈ পাতোঁ কিহৰ কাৰণে পাতোঁ তো চবেই মানে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ মানুহে আহি চাওক আৰু গম পাব তেতিয়া কি আমাৰ ট্ৰেডিশ্যন কি হয় আৰু আমি কেনেকৈ চলিব প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে মই তেনেকৈ কি ক'ম আৰু আমাৰ ইয়াতে হৈ আছিলে কালি ধুনীয়া এটা ৰেলী হৈছে আপোনালোকে আহিছিলে চাগে চবেই আহিছে আমাৰ বহুত অডিয়েঞ্চো হৈছিলে তো তেনেকৈ মাজে মাজে হৈ থাকিলে ভাল আমাৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব ইয়াৰে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তাবোৰ আমাৰ যেনেকুৱা আছে আপোনালোকে গমেই পাই বাহিৰৰ পৰা আহিছে ৰাস্তাবোৰৰ মেইনলি অকণমান প্ৰব্লেম থাকে ৰাস্তাবোৰ বেয়া আৰু লাইট কাৰেণ্ট বেছিকেলি আৰু নেটৱৰ্কৰ আমাৰ প্ৰব্লেম থাকে তো সেইবোৰ আহি চাই আমাৰ হেল্প কৰিলে আমাৰ ইয়াৰ বাসিন্দাৰ কাৰণে খুবেই ভাল Karbi United Welfare Association matithi hekpen kuwa asong amahang kapat hekpon Phaikoni ni phaikroi ke thomarni Borjan MSC constituency ke parlo Dimapur Nagaland adui ahoy kedu rong inko rahini arat atum chingrum si longle phelang kacherai komjia phanmati longle kithi kaparu hum aret atum kanglum tet ajoksi sai jokje Karbi United Welfare Association matithi hekpen kuwa pu asong amhang pathek ponang koklu Sonsi kado kawe chedon sarpen meipu anghoy chondro kathar dun meipu bangpli ingwai ponlu chunbang Chris Rongphar ex VDC chairman Borjan Rap chunbang anghoy bangpli ingwai ponlu lapen bang pharo phos sose atumaphan executive member ingwai ponlu Aduntu Rohini be kachari pon amai along rong inkorai hini rong asar lapen bangpli sorkari gaubura do an lapen rat atum chingrum si longle phelang kachirai koma phan Karbi United Welfare Association asong amahang pathek ponlo pusi chethan ponlo Pinpur dami ajahak atum kaiketa Borjan MSC constituency ke parlo border along le kithi ji aphan angtan pen kiwang atum amek kibilor kidupik ajok lapen amek renglor lor longle kithi kaparu hum pen kachepa jok kache songdun thekje aphan si labang so asong amhang pathek ponlo pusi Karbi United Welfare Association mati kuwa asong pen than bachini pon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News arong pen leader arong pin a leader tum pen etum isi chingwai lo so be chingwai arong bangke na lata chini megia phan ga dowe na chini dui phan lo surman thigao taking dhon sing ingleng gao la pen sing killing gao jo la song bong pen nilitum dak irong pen bahini ni ke thom thom ka dowe phan che phasi isi a committee seng del la se a committee men bangel hello KUWA pu tamane lake
Karbi United Welfare Association pu pia pose la so pot ne tum ke seng inang kok ma so committee la bangke non political organization de donatum manghu nang ne la ke politics asong kali komone political leaders atuambang nang ma thadu nang ne la ke jasme pet nilitum isi baria kisung do border long lata especially belega border tum haneli puam de chini unde la bangke dimapur border dak akarbi atum lahe rong koi rahini bak niltum non dak chepang rum lo la so akarbi atum akisung thetan khangyang lo tamane apu apai ka vi atum ason election do sitame election ahur niltum phan kadok ve tijoga party phan dagali niltum la non dharok non rolling party phan pudam de so pranga dam tang toma party pugarilo tijoga party dame election hot matro niltum phan vote na collection vote nang chohang chok election ori kia duli pene ahore bong pene ta de om lahai pajir pakrai pakrui po la nang tuam phan towar nang pipo mi nang pipo lang nang pipo just met nang chichakang po me di pota longli long po longle ke joy nang pota ke joy nang ron po pupo alam ningi chot apio bangke election nang jutang lo pote damta tan ong te important ave daga leaders dakta dulu non BJP ahur pusita me dakta mane jo local committee president tumdo lapen ke VDC chairman tumdo belek do ta ladak nil tumuche thegnam long kai ke pangkrevi sonda thaksi so prang congress uta putak tak lo belek SDC uta la border sorbang la poin lo la sining duk ong si non ke yo la pulu la ha committee che seng nang kok lo at Saikati ki arat atuma phan MSC kadom terang pi phuruya thelapen hanjang achili keron pon phaikuni ni phaikhre ke thom arni anar lopor phaikhre hini ra achitim apor malom lakhain kora hini sarupathor MSC constituency ke parlo Great Rock polling station atum aphan MSC kadom terang pi ahem along Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture Sai campaign nangkili aphuruya thi achili lapen hanjang achili aki joypen keron pon Chili Kiron Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kadom Terangpi VDC Chairman Silarson Rongpi Lokhiram Rongpi President Sarupathar Mondol Committee Nasing Ronghang Vice President Sarupathar Mondol Committee Atum Penchenglo Ongdung ke theki ding atum chetongdun Mayalong ka chetongdun aluhimati man ke do Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kadom Terangpi ari deng ben sirat atuma phan phuro yathia chili lapen hanjang achili ronponlu Non saikati ki aporahu chili kelong apot kacho dengdon arat atumpen kachoro pi pajar ponlo bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News Unity Victory and Prosperity Development Rat Pi Amai Langhonjar Along Alam ki aputhak chinthong Congress pen tong sekot pen pherang ki amai ki phapon Nijang Karbi Anglong lakha ke thom chenthong constituency ke parlo Langhonjar Along kedam tang phaikuni ni phaikhroi si arni Unity Victory and Prosperity Development amai ke padopon along rat atum kisung social media along ki umplup ajok chinthong Congress mondol penjasemet BJP party aphan ke claim ke dam ke chok che aputhak Rup Singh Bongrung Karbi Anglong District Congress Committee Assistant Secretary ahem along pherang ke amai phaponlu rat aphan ka chong thui aduk kang hoi ajo pherlo anta ahem pachi lele ajok jasemet pherang ke amai along ningduk chebaklang ponlu Lason sibang so BJP party Karbi Anglong ke doa khasi akorti atum aphan kilang rem kilang ai ajok tami Karbi Anglong arlo ke doa khasi Congress ki dun rukji aphan angring do tanglu Unity Victory and Prosperity puke alam chot khangjanglu development ke konat ni adim ke dolu sita akenang sot adim ki avede lasila bang so putha Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Kopisi Mathaji rahat atum kang cher kalang it ajo phirlu ke hangjo ase arjulong lema puta cherok tok arat atum pen than pachini pon Lasinon atengle BJP party atum klembom pulote non kevanji MP election ahota katora thedung dovek jila ke rat atum ta thek prong alam wothat lang sopen hemari bongrung Karbi Anglong News Under Congress Committee ahil pen isi press miss ki PGP a press atum pancho hanglo na penalang itum tani litum adung wanglo alang itum ke wang ka chipidu potani ngaklong pen kardong piglo kardong la pen kilangji chin la Karbi Anglong arar phanta la so press mit na gelang duna korte atum ala patani ngaklong na kardong chupiglo la sinilitum press mit kichipinang kok alam thea bangke anisi tarik krisi arni Langhonjar Along Unity Victory Relief BJP atum ka padua hut ongdung chinthong arat kachitong dun haladak Congress akorte angjira tum ta dui kok apotin tum kachi jinsu pen sipini tum lampak langlo
athema a serer group tin a phan capital isia serer group pen suri kep a check nang ron ponang tin nang dun pen noi pura hala so serer group arong tin ka chi seng hal dat congress abang ubang kia tin ta do la pen bjp a tin det ka di arong tin ta irong long pen serer group ke thom pli pho la son serer group ka chi seng do hal dat bjp congress chi pupi chi serer group lo ke congress abang phu bang pia tin ta do pi amar la so ni hala public phanta hang ponlo kumat manangi dunjia tum ana bang phia tum phanta sikap haru sisi hadak ok am nang pachuala la puson bay ponsi a meeting ong dungarat pachetong lo penang anarat pa armu pachetong lo hala sorni karya bharan ta pipe de rama meeting pra det apita karya tumta bharana pipe de tumke dam de pura pachington o amara ju bayiner kep bayi sir kep aporansi latum kachipra lasi chinthong a congress a korting girunta da kachitong dundu o halatum kang sam kang chir adukidu adang litum la suka chinnek apot nilitum chinthong mundor congress a in pen ninga klong pen ning duglo la pen alang litum kachuklem det a bjp at som pan nilitum so that pen pin rempon iglo athema nanglitum komskom ok am le pipe sta karya bhara le pida prang posonte lahea rat adet atumabang mitha hem chiwanglong da prang je porlo karya bhara am ta piunesi akari pangrum ponare ramat halajak koi ulo kang sam apor kichum kang sam kang chir kalang it chinthong rat atum pini aduk kidu ajoini nilitum ning duk piglo lasi kewangji apong sitame alang litum la songe nilitum chinthong rat ap asuaphan chinek ne deka sonte nalitum ason development ke ron kangji kali kangchir kalang it langanta piune inut ruling isi ruling sarkar bole kiju na langanta dor group le rar phan piun era nalitum ka chinek thurong bangke nilitum hin pente chinthong mondor congress committee en pe nalitum panang condemning lo lasi nilitum pini ladak nili tuma hem arlu press nang tum rada phan paklang inang koklo la sinon alang ni him sikatri beta khasialam pen MSc kadom terang pi ahin pen thong nok be high school along ingdeng sirgap ke charlie amumar atum aphan ake joy pen cycle keron pon Thaikuni ni phaikore ke thom arni ada por phai sirkep apor malom pen sarpathar MSc constituency arlu number adorso thongnok be high school along ake joy pen cycle keron ajaime ke paman pon Chief Minister Special Scheme Amen pen ingdeng sirkep loke charlie atum aphan man ke do Karbi Anglong Autonomous Council MSc sangpi kadom terang pi ari deng pen hum sirkep ke ranier kep cycle ingdeng sirkep ke charlie amumar atum aphan pipajer ponlo Bangso Jai Mek Along Kacharabdun VDC Chairman Silarson Rongpi Nasing Ronghang Bapuram Timung KSACC Jameson Timung Mohesh Sorbe Thongnok Bay High School Headmaster Bordili Terang Atum Pen Chenglok SMDC Mei Phu Chun Bangla Pen Kethe Kiding Atum Chetong Don Si Bangsu Cycle Keron Ajai Mek Misten Pen Pachun Ponlo Bukajan Ben Sarkuru Bay Karbi Anglong News Ini raso cycle kira mostly for class 10. Oh sorry, class 9 no ma. Right, class 10 no ma bene long le dan. Juning bang long le dan. Kasi bene class 9 no ma si cycle bang ke. Regular class ko mai phan tu si. Tumle mat thalo. Ko plus chipinter scheme lagi mostly. Chipinter scheme and si long. Bang an phan up ini pilong. Ini istilah so to say cycle non at present in 98 wala na gini. 98 per total 116. Ako ni doon IS office ng alo pitu na. Ano isu ng kilo ko ng pitu ko. 18 cycle na tulong tula. Masih student sa pacitang edi pansin ni na thalo ko ng pini by do daw itu MSc na kadong terangti sino putar MSc daw wala na kadong na dignitaries black tunggu na strong dun teachers semua pen parents semua pen ni orang wala